Уулаах аан кырдьаҕас ыала Ситниковтар быйыл түөрт ыанар ынахтаахтар. Сайылыкка көһөрөннөр сарсыарда аайы үс көстөөх сиртэн массыынанан тиэйэн, түөрт киилэ курдук күннээҕи ыамнарын туттараллар. Биһи сайылыкпытыгар бу туохха уу кэлээтин кытта барбыппыт, хотоммутун уулан. Быйыл түөппүт, то кыыһым наҕана түөрт ынахтаахпын. Ааспыкка ол аҕайаа туттарбытым даҕаны тэһин ылбытым, уонтан тахханы, 12 тыһыынчаны. Быйыл республика бюджетыттан биэрэр субсидия харчыта икки төгүл улаатта. Былырыын киилэ үүккэ 17 солкуобай төрдөн харчылар буоллахтарына, быйыл бу суума 30 солкуобайга тэҥнэстэ. Эбии Хоҕотуопка тэрилтэтэ алта солкуобай атыылаһар харчытын эбэн, аччаабыта үүт туттарааччылар үүттэрин киилэтин бу иннинэ хаһан да ылбатах 36-лыы солкуобайдарын аахсыахтара. Республика үрдүнэн быйылгы 2015 сылга 74 566 тонна үүтү тутуохтаахпыт. Итиннэ барыта көрүллэн турар 2 миллиард 144 миллион. Быйыл 2015 сылга үүппүт сыаната үрдээтэ. Ол курдук государство өттүттэн биир киилэ үүккэ 30 сокуой бэриллэр буолла. Ону таһынан соҕотуопкалыыр үүт тутааччылар сайыҥҥы өттүгэр алта сокуой, кыһыҥҥы өттүгэр 10 сокуой биэрэллэр. Инньэ гынан закупочнай үүккэ тутар үүт тутар үүппүт, нууччалыы эттэххэ закупочнай сыанабыт сайыҥҥы өттүгэр 36 сокуой буолла. Кыһыҥҥы өттүгэр 4 сокуой буолла. Ол курдук холобура бу ыам ыйыгар дылы бары 4 сокуой төлөөн кэллилэр. Билигин онтон тэппитин курдук сайыҥҥы сезоҥҥа киирэрбитигэр үүт хаччыта 36 сокуойга тиийдэ. Сокуон уларыйан аны улуустар бэйэлэригэр түспүт харчыны дьаһанан, тэрийэн, субсидия сыанатын быһан, хоҕотуопкалыыр тэрилтэлэргэ ыытыахтаахтар. Хаҥалас улууһугар 19 үүт туттарар пууннартан биирдэстэрэ Куудук СХЖПК быйыл үлэтин кэмигэр саҕалаан, дьон-сэргэ үүттэрин туттаран, номнуо муус устар ыйдааҕы харчыларын кэмигэр ылан олороллор. Онтон биһи быйыл эрдэ ханнык да сылтан эрдэ туттубут үүппүтүн туох март ыйыттан ортотуттан туппутунан барбыппыт терес хаҥалас заготовитель тугунан онон мылла быйыл ити күҥҥэ үс үс отуттан таха тугу киилэни туттарабыт лидеры туонна эт оннук был онтон барыстаах был эти була соккой буллааны биһи банна сэлээркалабыт оттуубут мастыыбыт бэйбит кооператив оттон сүөһүлээх буолан онно бэйбит онно барыс буолар буолла дии барыс киирэр онно онно үлэһиттэрбитин хамнастыыбыт. Уопсай үүт харчыта улуустарга авансанан өссө кулун тутар ыйга түһэн турар, ол эрэн сорох сиргэ үлэ саҕаланыыта тардыллыбыт. 2010 сылтан полномочия улуустарга бэриллэн турар. Биһиги субвенция быһыытынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуустарга ыытабыт. Улуустар миэстэтигэр бэйэлэрэ көрөннөр нормативнай правовой агланалар, ол аата тугуй бу закуп хайдах хаччы барыахтааҕын уонна субсидия хас хас буолуохтааҕын быһаарыахтаахтар. Ону таһынан улууска ханнык тэрилтэ заготовитель буоларын быһаарыахтаахтар. Манна Уус Алдаҥҥа кыайан заготовителлэрин кыайан быһаарбаккалар сүрдээх бытаарыы таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар итиннэ эмиэ тэрээһин өттүгэр бытаарыннар, эмиэ манна хойутааһын буолла. Онтон үчүгэйдик иһэр улуустартан элбэхтэр. Ону таһынан ол иһин олор бу икки улуус кыайан элбэх үүтү туппатахтарын биһиги былааммытын атын улуустар аһара бараннар ол суотугар толордубут. Пока атын графикка киирэн иһэбит. Онон биһиги бу инники өттүгэр бу үүт саамай ыанар бириэмэтигэр тэрээһин улуустарга миэстэтигэр тэрээһин үчүгэй буоллаҕына бу үүппүтүн толорор кыах хайа баҕар өттүнэн баар. Кыһыны туораан күөххэ үктэнэн үүт үрүйэлии устар кэмэ саҕаланна. Бу сайын үүт сыллааҕы былаанын сэттэ уонтан тахса бырыһыанын туттарыллыахтаах. Онон тыа сиригэр эрэл улахан. Ньургуяна Стручкова, Николай Необутов, Иван Тайтонов, ЕСИА.